singabahlali bako-34 apha kawani ne apha kwathu ne and now apha nidibene ngantoni? apha sidibene ngendlu ethengiswayo bengokho suppose iyathengiswa kuba kukho abantu ngaphakathi abahlalayo which is abantwana baphayana. So omnye ufikile Thursday ekuseni wazawubanjwa wathathwa ngamapolisa singayazi kuthathelwa ntoni na. So ubuya namhlanje, xa ibuya namhlanje ubuya indlu ivaliwe akanandawo ulala ngoku akukho mpahla ngaphakathi. Abathengi bathi indlu bayithenga 3 months back. So siyangenelela singabahlali ngoba baze bahlali besithi indlu mayingathengiswa. Kudala ke sihambele into idibanise nalendlu soba mayingathengiswa. But xa kunamhlanje indlu ithiwa ithengisiwe. Akanandawo yolala asimazi uzawulala phi. So ucela uncedo. Uze apha kuni ngabahlali ezoyibeka le ngxaki yakhe uba ufika endlini nawe sekuthiwa indlu yakwabo ithengisiwe. And ewe mama ngongeza mama. Ndicela ukwaleka ke mna ke mntakaba. Andikhathalanga noba ndiyabona na e-TV. Apha sizolwela u-Andile. Sasimlwele kubhujiwe. Abantu bathengisa le ndlu besithi abanaxesha laa nto leyo. Ngoku kubhujiwe sihambe sifuna imali sihambe sicela iinkongozo zoba mangcwatywe lo malume wabo. Namhlanje sibona indlu yaqhubuka le ndlu kwakuthiwa ithengiselwa umngcwabo. Ugqithile ke umngcwabo. Iwari yam lo nomfutshane bamsayinisayo unabantwana basemasizane. Leyo masibekane siyalwa ke ngokusilwalela uba abantwana bazabuyela phi emasizane. Labe lithi ikhaya lapha. Ngoku kuthiwa wakhele igali ka-1. Kwa-1 xa egula phaa uzawuhoya ngubani bengamhoyanga ela. Ndinekaloku nontando vela. Nanku umntu ebemhamse nontyatyambo vela nontando. Nanku umntu omhamse nontyatyambo emtyisa iipilisi. Bekhona abantu abathengisile. Simise ngenyawo ke ngoku lo mntu uthenge indlu yena ke uthi uthengile udile uzawudila namagqwetha. Sithi ke nto mungabisaqala ke mntasekhaya ngoba le ndlu ayizothengiswa sikhona sizaphila. Le kaMamiya ayizothengiswa sikhona. Yima ke olady before njengoba seyithengiswa indlu kabani lethengiswayo and ithengiswa ngobani? Ithengiswa kuthiwa ithengiswa ngalamawele. Amawele ayintoni apha endlini? Amawele akabhilongi agqoza atshata. Abantwana bentombi yalapha yatshata. Okay, masiqala olu hlobo. Le ndlu ibe kabani iqala? Kamakhulu wabo lendlu. Ubhuti yena uyintoni lo? Unayo utata ke ngunyana walapho ungumzukulwana naye ubhuti lona apha ne. Yes njengamawele engabazukulwana. Bangabazukulwana bebonke apha. Yena ungumntana onyana amawele ngabantwana bentombi eyomtshato eyatshatayo nomfuthwana. Utata kabhuti yena uhleli apha kowabo ebengatshatanga iminyaka uhlelo sonekela apha kowabo. Esongiwa ngunyana wakhe lungu-Andile. Babizwa amawele esagula utata wabo uyagula umalume wabo azange akhathalele nto azothi xa ebhubhile umalume wabo afika athi athengisa indlu kuba awanamali ongcwaba. Abahlali ke babetha impempe kwadityanwa kwabetha imali wangcwatywa umalume bengekho bona. So zange exesha ndidibana le nto wayesithi uthengisayo babesithi bathengisa indlu ngenxa yoba bafuna ungcwaba. Then ayathengwa ngela xesha. Ayathengwa nanqanda. Abahlali babetha imali. U-Andile lo nomfuthwana beza kwabahlali bathi bacela indlu ingathengiswa kuba abazunabana ndawo yohlala. Babetha imali abahlali. Bangcwatywa baxelelwa amawele but azange azibozarishe ngokuza ke ngoku uba kwenzeka ntoni. Sangcwaba sagqiba singabahlali bengekho bona. And bona babanelizwe abalithethayo bahlale besithi bona bangabakwagqamana ababhilongi kwabhongo ezilendlu ke. That's why ke ngokubona bakhathalanga lendlu but namhlanje bayakwazi uyithengisa kodwa bathi bona bangabantwana bomtshato. Andiboyiki ke lento ndiyithethayo noba bangayiva bona kuqala andiboyiki bona kuqala wona amawele lawo avela face umntanam ngele ndaba yanto lento alendlu ehighway. Ndathi mabeze kum xa befuna mna ke. Yima ke mama. Aba bayithengisayo amaphepha ke ngoku nezinye izinto ilandika i-letter of authority nezinye izinto zisemagameni abo or niyayazi? Wathatha wawusoleke umama awapha nebheki. Wawusoleke umama.
so ii-documents zendlu plus bayozenza ke ngoku uba ibe ngabo ababhalisiweyo yima ke now that ke ngonithi ke ngoku ubhuti lona uhlala apha ngaphakathi endlini which is ubhuti lona ne exesha nithi uye wafika amapolisa ayombamba and exesha ebambayo ufika endlini kuqhuqhwa ke ngoku khulwa kasondele njengaphambili batheke xa beyithengisa kwaba kweligi bathengisele lona bathi kukho umntu obhudileyo ibingeyonyani leyo zange kwabhoda mntu apha kwamamini oko kwahlala inzala yakhe so lona uyithengileyo uyazi uba ubhutela ibhoda khulwa nguwe lona uze ebahlaleni ukhalazela uba ayo right yabonakala ukhalazela ntoni ebahlaleni mna mlungu naona ndibanjelwe emveni lepheleleyo ubanjelwa ntoni mkhulu ndibanjelwa into alendlu ayifukuthengiswa ngabantu wena njengoba ithini apha xa ubanjwa bathi bazokubamba ngabula bandibambela uba bathi mna ndibethele umntana uhlala nayo okay uthunywe mawathengisa indlu okay ndabanjwa ndiyafika ngoku njengoba nifika nje ndingagqibni awari ndila ndisuka kodwa ndisuka ethongweni noku ndifika nje mamkhulu yeah Sibela wena izatayesi sizama ufumana isolution ngaloo bra sizama ufumana isolution tayesi yana sen now tayesi kwenziwe lento wayobanjwa uyohlala phaya uthi uyatyholwa ngoba uthi lo mntana umbethile kuba efuna ubanjwa yeah and ecourt ke ngoku xa ubekhupha namhlanje bakhupha bathini before June kodwa so uphume ngebhayili ngoku ngima ngebhayili uphume nganto uthi esikaloku uyatyholwa umbethile nomphutwana umbethile ngoba ithengisi so uye wambetha unomphutwana sabiza kwakhe nawe umbethile unomphutwana unomfutana liwele udala naye apha kulo mncini so ufike ulindeka wathulindeka umxelele nawo andile ba endlu abomastandi bayeza na wathatha igaba ka wabetha kunomphutwana lo ngamxelelanga wathatha into wabetha kulo zoxele yeah lo nomphutwana ubalekile kwabetha into besala nomphutwana ubalekile weza neforum siphinde saza kuforum thatha nizomenza nto sayixelela iforum uba uyekena nizomenza urongo wena ngobethe ngongabethanga ukubetha nje zindlela zoba uyotshona eseleni bangena abantu kwenzeka loo nto okay now ke ngoku ubhuti uye wabanjwa khona ngenxa yalaa nto ala assault uyenzileyo and now uyafika namhlanje ufika kulolu hlobo endlini khasibalisele usuka kwakho phaa xa ufike wenzani ngoku no ndiyafika ke ndiva kubahlala nam ndedwa manizoma apha kubo okay bona sekunjena kana mandingamsebenzini aba bantu bakukhuphayo apha kowena umkhulu ngobani bayizintoni kuwe abantu nabantu akade ngotata xa bahlala kawani abomama bayitshatile yeah abazange bakuhlala balala nolala into olala pha bayazi nini into olala pha ndim into okhuleleyo xa ndim kanokukhulela kwemali edlini zobuya mngose ndiboma utata kaphila azohlala apha and usweleka utata usahlala apha nawo uba ndisela apha nam kubusela apha nangoku and kule sale of ilandika izinto ke ngozikatata ezi utata intoni kuwe qala lo utata wakho lo besanosoleka lo bezanya ungcwatywa okay ngabahlali ngokwazi kwakho utata lo besoleka indlu lena ibimela ba iphansi kwakhe or ibikuye hayi bebiphantsi kwakhe la babe bekayishintshela kuye incwadi yayibhalwe bani before le usabhale umakhulu oh yayikamama katatakho isabhalwe ke so kwamela ba lendlu lena elaxesha utata kwebesaphila ikhutshelwe phansi kotatakho and now that utata kweswelekile ke ngoku ibimela ba lento lena iza kuwe ilandika zalapha now ilena ke ngoyilwisayo ezifamily oba wena ubona ngoku seyitshintshiwe yonke sekuthiwa iyathengiswa ngendlu ibimela ba ibhaliswe ngawe
bendizalungisa loo nto mkhulu incwadi zale ndilento ezizama ndazifumana Yeah. eqonce entatweni Yeah. khona bendisayi kwamo ndibanjwa nje bendisazama uba ndizokuthi okwenza enye into e-home affairs kamakhulu Yeah. ndihambele ndiye ekhoti into okwenza baleta ekhoti Okay. naku nje abanjwa sekwandifiwa kunje Sebeqhuqa ke ngoku. Okay. And namhlanje ke mkhuluwa uzolala lapha. ndizawulala apha mlungu Izinto zakho ubushiye pha ngaphakathi ziphi? impaleni yandiziboni umntwana yam yabhama ndiboni namagada nekhadi lakho le-350 bachaze nepoyizini andini uba uvele umakebe kwanotyatyam kwafaka izinja apha So ubukhe watyiswa nepoison basho abahlala. So i-serious le nto ale ndlu bekuyaliwa ngayo. bathumele Okay. igunya ngalamntana untombazana bamakaniko andini andile wagubhuza amagubhu abheko lanika izinja zafa zona izinja naye wayekliniki lo wasona kwanotyatyam Eyinikwa ngubani eligwinya? umfutshane ufumane emaweleni Yho. Tayisi ke ngoku umkhuluwa awunanto lala, awunanto awunanto kutya, I'm sure of leyo into. ndibanjwa ndidinga lokuna ndibanjwa nje ndibanjwa ekuseni So to ebantwini ababukele le video balapha eBuffalo City uthini kuba uthi banganceda ngantoni? anageda apha ndizazi ezinye ezitova zikho pha mari imana ndajonga into kwaza ndangeni ndijoga ngcono kodwa ndiyakudalanga ndilapha nam ndifika kho abahlala ndizojoyina kule nto ndibona kunjena apha endlini kodwa ndicela uncedo anageda kwapha endlini enye izinto ndizazi uba zikhona nandikandijonga Okay, Tayisi. le ndlu le yanto ayizohamba le ndlu ayinokwazi uthengisa because yile ndizayilungisana sazizama incwadi zam ndilezolungisa ezinye izinto incwadi zayo ndizifumene ngondilungisa ezinye izinto Kulo mntu uyithengileyo le ndlu athi uyithengiselwe utata usoleke 3 months ago. agaseleke last year ngoga Lo mntu uyithengiselweyo uthi uyithenge 3 months ago uthini kuye? no mna ndifika kuxoxwa naye apha namazi sandibona nombono So wena uthi awuphumi kowenu makayothatha imali yakhe apha uthatha imali yakhe apho beyisekhona. uthatha imali landawo ayithenge Enkosi. bufuna indlu makathathe leya athathe ayisasiye kuyo imali Enkosi mkhulu. bufuna imali yakhe makathathe imali yakhe makathathe nantsa indlu le athathe kuyo imali muthi le Nina abahlali naw abahlali ke ngoku nithini nina abahlali niyamvuta Yesu uthini na? So nilwa naye for uba anga